Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Diyos marhay na Miyerkules na pagkaaldaw, dumampo sa nagdiretso na magdangugman sa tingog na Kanbanwaan. Salamat po sa saindo. Ang pagrespetar mi po sa saindo kasabay ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon. Mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Miyerkules kunyan 12 kan Hulyo 2023 aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Pasalamat lamang kita kay Mama Mary asin maghagad ning intercession sa oral daw na pagbuhay-buhay. Our Mother of Perpetual Help Novena taod to alas 5:15 live yan sa DCGB. Meantime, ini po ang tingog Kanbanwaan naglalaom na yaon po kamo, sabayan man kami. Sagkod alas 10:30 mantang naghahanda na kamo kan pangtuhan. Gamit yan sa saindong kusina ang Petron Gasol. Diyan yan mababakal po sa daraga sa Petron Top Gas Gasol. Good morning Sir Ato Lim. Kumusta ka mo dyan tabi sa Catanduanes? No tiene pegas porque es genial. Sa tuyang mga listeners dyan sa Karamuran. Gusta mi así. Marhay na aldaw sa Saindo. Me gusta mi. Sa Sorsogon tabi, Diyos marhay na aldaw man. And Cam Sur, Cam Norte. Sa Masbate. Maray na aldaw sa satuyang dayupot man na listener ang Familia Uy. Diyan sa Bagumbayan. Kan Albay. Barangay Otso. Gusta mi así. Me gusta mi así. Kumusta ka mo dyan sa Washington Drive? And siyempre, dyan sa Barangay 16. Extano. Kay Kapitan Atan Rodenas, maray na aga tabi sa imo. Siyempre si Yi Alaurin sa tuya man na paraan tabay dyan sa Old Albay District sa Tula-Tula. Kumusta? Hay na daw su texter niya to dyan na minagarantiyan ni 2,496 na paradangog dyan sa May Marquez. Kumusta na tabi ka mo dyan? Kapitana Yolike dyan sa Pawa, maray na aga man ay Yole asin sa familia. Katabang ko siyempre sa pagpresentar kang programa ang samuyang chief reporter kumpadreng Jimmy, yaon man dyan Pading Al Armario, and siyempre si kumpadreng Jomar Bien dyan sa First District. Good morning sa gabos na taga-Tabako, nagaantabay man sa samuyang broadcast gamit ang samuyang FM station dyan. Nakasimulcast po ang 106.9 WGB FM. Good morning dyan sa Saindo Gabos. Pati na po sa man iba-ibang lugar man kang Premier Distrito Kandalbay. Siyempre, yaon dyan sa luwas, nagpapatrolya pa si Joshua Bino asin si Ans Galero. Kasabay yan sa muyang mata sa kalsada ang samuya pong mobil. Ang samuyang piloto Henry Mata ang mata sa kalsada. Sa technical control, yaon dyan sa kuyang kompadre Pading Nalbaldo. Good morning dyan sa Jigs Baldo Welding Shop sa Dapdap. The home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, yaon dyan ang tropa tabi, nangingenot si News Director Bardela.
Angel Mustasa is back in the house. Ecstasy. Jen Matthew Balyaran asin si Jimus Barrios tarabang-tabang yan sa research, newsroom production and sa samuyang social media platform. Ecstasy. Sa IT si Tricia Marilitana asin si Richard Astor. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo si Piyu Fernandez. Good morning, tabi. Diyan sa nag-arantabay man sa Ginubatan, 3258, Diyos marhay na aldaw. 3258 diyan sa Ginubatan, mabuhay, salamat man sa pagdangog sa DCGB, ano? Diyan sa Bakakay, diyan sa Crispy King, kan Bakakay, ang Familia Nebreha, asin Familia Dumalaon. Yan, marhay na aldaw tabi sa Saindo. Diyan sa Crispy King kang Bakakay. Nigong King Reginaldo, good morning diyan sa imong area of responsibility. Amigong King, long time no si tabi Migong King ha. Kumusta na lamang? Sige, ansa ko yung numero 0961-759-0888 sa Smart as in 0926-0156-020 sa Globe at 0926-0156-020 sa Globe. Welcome na po sa programa and yung mga nakaantabay man dyan sa samuyang online broadcast. Good morning, hali sa Pilipinas. Paki-share naman po tabi yan na samuyang DCGB News Online sa Facebook. Ha? And igwa kami sa YouTube tabi. Marhay na aga tabi sa Saindo. Okay, sige. Happy graduation da tabi palan kay Maria Cheska Madronio diyan sa Santa Florentina sa Taisan yata ini ina Santa Florentina. Happy graduation tabi Maria Cheska Madronio. Yan. Jam tabi sa Barangay Dos. Good morning sa Indo. Mama Mila good. Good na good sa Barangay Dos. Kay Mama Mila good. Sige, di abante na kita kan sa tuya mga programa. Duman sa Aurora, nagkakapira mo ng Bareta outside of the region. Sa Aurora Province, may pinag-disqualifikar man na vice gobernador. Yan, so Commission on Elections pinag-disqualifikar man. So sa indang vice gobernador sa lugar na ito, napatunayan na ginamit so fasilidad kan gobyerno sa pag-imprenta kan campaign materials kanakalihis na eleksyon kumpadring NALD sa Aurora. Kaya diskwalifikado ito. Pag aramta naman sa nabaga, ang sarong elihidong opisyal na nanggana sa eleksyon, ibinoto no matter kung ang lamang milya-milya, ribo-ribo, pag ika po na diskwalifikar, ang tratamiento kaan kanlay ipigmamando na ikatabi pigukonsiderar na bako kandidato puon sa kapinunan. So bako kang kandidato, ta diskwalipikado ka ngani duman sa imong pagkandidato. Yan. Ngunyan, duman sa Aurora, yan po, pinagdesisyonan man kan Comelec na tanggal iyan tabi por dahil sa siring na bailasyon. Ngunyan, natutukar niya to yan. So, importante pa tabi na talagang masagumta na sa buot na igonin mga arog ka na lay. Na igoning arog ka na lay na papasunod sa satuya sa nasyon na pag ika nagkandidato, nag-file ka kang COC pagkatapos during the campaign period nakabalgar kanin provisiones kang Omnibus Election Code pero nanggana ka eventually pagkatapos during the campaign period sinangatan ka nin disqualification
durante kan oras kang kampanya, dai pa so pirilian, kampanya pa sana, di siyempre halimbawa dai na desisyonan during the campaign period itong kaso na ipinagsaangat kontra sa imo, na madiskwalipikar so sa imong kandidatura, inabot kan eleksyon, nanggana so pinagsaangatanin kaso. Pagkatapos, so hearing naman halimbawa, kay itong so pinagsaangat na disqualification case, dinesisyonan after a week or after a day, after election na nanggana na proklamar so itong so pigreklamo, ang sabi kan kanlay, basado dyan sa Omnibus Election Code and other applicable laws, dai ka pwede sa kapinuunan diskwalipikado sa pagiging kandidato mo, dawa nang gana ka, asin dawa ibinoto ka. Taday ka nga ni pwedeng magkandidato, tanagbalgar ka kan hururon kang lay durante kan campaign period basado sa Omnibus Election Code. Yan po tabi. Igwa ning nasampulan naman kaan duman sa Aurora Province. Subi si gobernador, sinintensyahan man kan Commission on Elections, disqualifikado ka. So gustong sabihin, you were never a candidate right from the very beginning. Binalgar mo. So nagkakapir ang regulasyon sa imong kandidatura. Yan. Okay. Ngunyan ang vice gobernador duman, suaki niya, iyo ang gobernador. Sa Aurora Province, data pa na sabutan kung su gobernador, suaki ka na disqualifikar na vice gobernador, baka nakinabang man, nanginabang man, duman sa paggamit kan pasilidades kan gobyerno sa pag-imprenta ng mga tarpaulin durante kang campaign period. Araw po kayan tabi, sana mapangmata na kita nin maray, masagumta na nin maray ang gustong sabihon kan lay tabi duman iyan sa Aurora Province man nangyari. Kung nanginabang man itong suaki, halimbawa may magreklamo, nanginabang man suaki kan vice gobernador na napatalsik, so vice gobernador bagat pinatalsikan Comelec, kung mapatunay na nanginabang man so sa iyang aki na gobernador ngunyan, asin kung may magreklamo, remate man ito. Sabi, sige. Doro-diretso mo nakita kan istorya dyan sa luwas, nasa linya si kumpadring Al Armario. Isihon ta daw ang mga bit-bit na istorya pa. Kumpadring Al, Diyos marhay na Al daw, please go ahead na. Diyos maray na aldaw tabi, padi mga helang nanin hayop an pigmomonitor man ngunyan kan provincial veterinarian dahil kaning sitwasyon kan Bulkan Mayon na sa mga hayop ipig-evacuar na sa may distansyang lugar daman sa 6 km permanent danger zone. Iyan ang latest na informasyon alay kay Dr. Pancho Milia on sa pigmomonitor ninda itong mga nai-relocate nindang mga hayop, siring kan mga baka, karabaw, pati na mga kanding nayaon sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Kan enot pang mga aldaw ang Provincial Veterinarian Office sa panginat ni Dr. Pancho Milia talagang pinorsigiman na magkadarara. Ini mga bakang ini karabaw pati na mga kanding daman sa at least mga 7 to 8 kilometers para distansyado naman sa 6 km permanent danger zone na pigaanita na pwedeng maapektaran kung magdo-diretso ng aktibidad kan Bulkan Mayon. Pero sabi ni Dr. Milia, ang mga hayop na yan pwede man palang magkahilang ng pneumonia. Mapulmonya kumbaga sa sato na mga pobre na pulmonya ngaya. Oo, lalo daw kung nakakasangab man ini ki asupri baga. Ayo yan ang sarong nakaka-trigger man palan. Pero so far ngunyan, dahil pa man masyado, dahil pa man baga nakakaabot so asupre, digdi sa
mga lugar kaning hayop. Pero bigante si Parana iyan, sabi ni Dr. Milia, kuning kaso umabante. Iyan ang mga volcanic materials yan sa Taludtod kan mayon. Iabante maninda nin relocation area ining mga baka karabaw kanding. Kaya ngunyan, padagos na monitoring kani kan Provincial Veterinarian Office dahil sobra 1,000 naman ang mga pigabantayan nindang hayop para may salbar man sa peligro kan Bulkan Mayon. Roger. Yan pa rin ang mga update pa halay sa Kapitolyo Provincial, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa Kapitolyo sa paagi ni Dr. Pancho Melia sa tuyang amigo man, Provincial Veterinarian. Pinagsisibut-sibutan man na maataman iyan po na mga beasts of burden, yan na mga kahayupan, mga kahayupan, na ipinag-evacuar sa safe na lugar ta nganing daiman baga mapiligruhan kaining pag tugakan Bulkan Mayon tabi yan. The problem is nakukumplikar ta tibaad ko na extendir sa 7 kilometers ang pag-evacuar sundo 8 kilometers naka-house ngunyan iyan na pinag-evacuar man na mga kahayupan sa laog kan 7 kilometros na posibleng extended danger zone in caso gulpi pa ining pagpusngakan Bulkan Mayon. Ihahanap yaning lugar duman sa mas safe na kamugtakan. Yaon yan dyan ngo nasinda sa 7 kilometros harani sa 6. Kaya sana day na magpara gulpi ining Bulkan Mayon tanganing ang gabos maging matrangkilo na sanaman tabi ha. Yan. Okay, sige, taod-taod ni Bapa. Tamay mga hanap buhay ko na si Pading Nald. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling an sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling an sa imong makinang na kagayunan, araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA, CCH UHSRR permit number 0471 series of 2023. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Marahay na mareta para sa gabos na CAP Education Plan holders. CAP Continuous Payout. Ang pag-release kan bayan ay itatao sa fully paid as in terminated plans. Para sa karagdagang detalye managod sa mga procedures as in mga requirements, pwedeng gibuhunan mga minasunod. Bisitahon ang sa intang website, capfil.com, kung saan pwede kamong mag-download kan mga requirements as in maaraman kung kamo ay gwaning apelabling cheque. Pwede man mag-email sa info@capfil.com. Ipreparar ang sa indong SFA or Scholarship Funding Agreement kapag kamo nag
mag-inquire sa Hulyo 10 hasta Hulyo 12, Lunes hasta Miyerkules. Magkakaigwa ng special 3-day releasing objects para sa mga plan holders sa Albay, Sorsogon, Asin Masbate, sa Hotel Centro na makukuha sa Imperial Corner, Los Baños Street, Legazpi City, Albay. Kung dahil makaabot sa mga nasabing petsa, pwedeng magdirekta sa CAP Office sa Lucena, Quezon Province o maski sa ina CAP offices nationwide para sa indong mga kahapotan asin sa pag-release ng cheque. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may Active Clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan. Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer. A taste of Paraiso. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat Padignal, may nagharapot man as in good morning sa nagmensahe sa satuyang DCGB News Online broadcast diyan sa internet sabay na nadadangog sa radyo siyempre sa AM band kay former mayor and former kinatawan Bert Borja. Sir, good morning tabi sa imo diyan Sir Bert na Borja, maray na aga. Kay Irene Vargas Siringman, siyempre kay Leandro Navarro Hianan,
maray na aga, may nagapot kung ano da ang requirements para sa payout kan CAP. Simple man sa natabi, primero dapat kamo igwaning policy sa CAP tapos nag-mature na, gusto sabihon. So kaipuhan na kamong bayadan. Ini po dakol na dapat nindang mataawan bagakan sa indang payment, pero natenga ta por dahil duman sa pandemic, dakol bagang restrictions almost 2 years. Now igwa nang nagmarature kaya na policy na mga plan holders, iyon na itong pinag-asikaso ngunyan kan CAP yan. Sagkod sindang alas 12 nin udto digdi sa Legazpi dyan sa may sentro hotel, pasiriring na po kamo dyan. Yan, so kung kamo po plan holder na nag-mature na, igwa na kamong dapat na kobrahon sa CAP, pasiring na po kamo digdi. Darahon, so nagkakadigong dokumentos na minasuportakan sa indong policy sa CAP. College assurance plan na yan, CAP plan holders tabi. Sige. May mga report pa kita dyan sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Jimmy. Pading Jim, marhay na aldaw, please go ahead. Naputol si Pading Jim dahil na lang tabi Pading Jim naputol na sa imong connection. Bueno, diretso na kita kan sa tuya pang mga pag-uro-restorya digdi po sa programang Tingog kan Banwa. Niyan po tabi so kasubago baga na i-report man ni kumpadreng Jimmy yung development diyan sa UWAS na supambabadil gadan baga sa duwang police officers kasuhapon na iluwas ta naman ini na nasa ngatan na ni na nagkakanigong asunto. And ngunyan yaon na sa kustodiya, tahali na sa ospital itong suduang suspetsados. Iyo nga na iyan ang mga kaputan pa na pinagsasabi o kaya nagbubutwa na natatayaon ito duman na duwa, posibleng igwaning pakay, igwaning misyon na iba na sitalang ka na duwang pulis na ini na badil ninda, baka nga bako ito ang talagang target. Nasita sa nakanduang pulis, so pulis nagpapatrolya, so kaipuhan pa ang hararom ka na investigasyon, ha? Gun mo na nagdayo duman, igwaning darang badil, kalibre 45, kan masita, binadil, so igwanin tibaad ibang target ang duwang personas na yan. So badil pala ni Sir na usto, ni Usnal, gari naagaw pa yata na kinuayata, tapos binarabad ata, kan kunyan kan mga suspetsado dahil na-recover pa. So yan po, sagkun sa naman dyan tabi ang development kan kasong enjad sa UWAS pambabadil gadan sa duwang membros kan Philippine National Police. Hararong pang investigasyon ang gigibuhon ta yun na nga niyan nag-ano daw ngayon itong duwa duman araw kay itong disoras ang pagbanggi sa area sa sentro mismo kan UWAS sa may Hipatura, sagkun sa may simbahan. So naghapot tabi kan number kan CAP tabi ta igwa man nag-text sa tuya. Ito po yung CAP hotline. Paki-ready na kan sa indong papel tapos ballpen tabi niyan. Yung CAP hotline is 0917 830 7219. That's 0917 830-7219. Yan po yung CAP hotline. May nag-text. Palod nga ya, papapi. Sige daw. So makasampulo lamang na text. Igwa lamang ning mag-text ng sampulo. So sampulo maga ng load. Either Smart or Globe. Sanggatos pesos na load yan. Tabi, sige daw. Ay, pugtak lang nindo, pangaran nindo. Tapos kung tagasain, mas magayon kung digdi sa Legazpi, Albay o Daraga area. Yan, makasampulo. Yung ikasampulo na texter yun magana po, ning sanggatos na load. Bugtak lang pangaran, tagasain. Tapos kung Globe or Smart, tabi ka mo. Yan, Mama Mila Good. Good morning tabi dyan sa Barangay Dos. Good na good. Kay Mama Mila Good sa Barangay Dos. So ikasampulo na maswerte.
Baad lamang makasampulo mang kitang listener, ano? Maray na aga tabi sa imo, Mama Mila good. Diyan sa Barangay Dos, good na good sa Barangay Dos. Ay, Yi, good morning, Yi Alaurin. Yan, good morning kay Kagawad Bong Logroño. Dua ng texter niya to. So, ikasampulo, maga ng load tabi yan. Bong Logroño, Kagawad Bong kan Boys and Paints tabi. The number 1 page, good morning. Sabi ni Kagawad Bong, load ngaya, hehe. Pandua ka, supang sampulo. An maswerteng mako niyan. Si Babes na Aranzilio. Paagad tabi load sa messenger. Ala talaga naman. Pangtulo. Sabi ni si Manay Ellen Manda. O paano ka na dua pa sa nasunag text, ano? Magkasampulo ba? So pang sampulo na nag-text, yun maswerteng maga na ko niya ning law. Tabi, ha? Si Madam Elise na Tatel, maray na aga tabi, Madam Elise Tatel, dyan sa Metro Manila. Ano, Madam Elise Natatel, good morning. Igwa ako load ka yan. Nagdadangog siya. Madam Elise sa Manila. Kumusta ka mo dyan sa Manila? Disqualified ka, Madam Elise, sa load. Gulpi kang pang load tabi, Madam Elise. Kumusta na tabi ka mo? Si Daddy nagpa-Canada nagayud, ano, puwerte so sa indong teripon-tipon ka nakaaging aldaw dyan sa Metro Manila. O pang tulo na, ano, daraga man tabi nagaantabay sa imo mga taga-daraga. 9425. May pang-apat na 5964. Taga sa ini 5964. At simplehon man sa nabaya. So pang sampulo, matsyempo kamo na sampulong nag-text, ikasampulo. Yaon so pangaran nindo, sagkod so lugar kung sain kamo. Matik yan. Pagkatapos kang programa, may load kamo tabi. Itaramdang nindo, ibugtak nindo so pangaran, taga sain, dispes kong Globe or Smart. May taga-tabako si Madam Annalyn Dizon. Good morning tabi isa imo. Extano. Gari pang anom ka. Extano. O naglarga na da si Arnel na tabo so sa tuyang classmate kumpadre. Ulukon si Madam Elise. Pag nagluto ka itong sumasiramon bagang hanit, ano, sumasiramon na hanit, Madam Elise, ipadara mo sa mo digdi sa DCGB, ipa-LBC mo sana o kaya ipa-food panda. Siramon sulinuto mo, gari nagliwi-liwi ako ito. Sa inito hali na hanit tabi, Madam Elise. O naglarga na da si Daddy, si Arnel. Oy, pira na ini, 7 na. Na nag-text tabi. Madam Annalyn Dizon. Ay, day si Madam Annalyn na duwa so pa na double so text kaya anong pa sana. Oy, public market kan kamalig. Good morning si Madam Eden Nulasco. Kumusta ka mo dyan sa Kamalig? O ka nakaging aldaw hali dyan si Kaloy Andes Loria SD25, ano? Nag-meet and greet man lamang sa mga taga Kamalig, lalo na sa kapitanes del barangay nindo dyan. 47 kapitanes da ito. Nagre-reach out man si Kaloy Andes Loria kan SD25 segundo distrito 2025. Yan ay
Husto na sa naman ang pagka natural asin tunay na kumbaga tudok sa bote nagtamidbid hali ngaya ko sa arog kaining pamilya tios talagang todo naghinguha and ngunyan pipangatamanan man so sa iyang nahingwahan man na gusto niya man na maka-inspire asin makatabang sa manlain-lain na sektores po sa abot man kan sa iyang makakaya. Ang sabi ni Kaloy Andes Loria, ang pinagsaro sa mga nahuhugot kong wisdom diyan ki Kaloy Andes Loria kan SD25 is yung primero paghinguha asin ikadua pag ikatinabangan atamanon an itinabang sa imo patalubuon and maghigos an manarig sa mahal na Diyos ta ang gabos na ayan tabi matalubo sa paghinguha kaya iyon ang ipinag-impart man ni Kaloy Andes Loria kan SD 2025 diyan po sa mga taga-Kamalig. Mabuhay da kamo diyan. Sabi ni SD Kaloy Andes Loria 2025. Sige. Ayan, sige. Una ka pito na kitang texter ha. Tulo na sa nagtabi. Oy, ikawalo si John na Orozco. Ay, John, ikawalo ka. Didua na sana. Primo, tawi man akong load. Ikasyam na ito si Primo. And ikasampulo. Yan, may nanggana na si Candy Pascua, Kantay San Legazpi City, Smart Talk and Text. Ikasampulo, sakto sakto si Candy Pascua, Kantay San Legazpi City. Yan, thank you so much. Nakasubra kitang 10 listener ngunyan na nag-text, nagpartisipar sa satuyang programa. Salamat din maray tabi ha. May winner na po. Si Candy Pascua, Kantay San Legazpi City. Smart Talk and Text. Pwede yan sa Smart Tabi. Sige. Abangan mo lang yung load mo taod-taod na pagkatapos kang programa tabi ha. Yan. O duman sa mga nag-text na dahil nakatsimpong ikasampulo ka mong nag-text tabi, dahil madisuspirar. Anytime po of the day and any time of the week, pwede kitang magpa-load tabi sa indo mga paraan tabay. Maugmahon kita ta nakasubra man 10 so sa tuyang mga texters listener dyan ha. Dahil madisuspirar may nanggana na tabi na nakatsempong siya so ikasampulong nag-text. Ayan, malay nindo sa agad naman o kaya sa Webes o sa Biyernes. Igwa naman kitang pa-load. Sige. Yao na, ready na si kumpadreng Jimmy, si Chief Jim. Talagang kunyan mo na niya to, siguro yung koneksyon. Candy Pascua, Kantaysan ha. Alat-alaton mo lang yung load tabi. Good morning dyan sa Indo sa mga taga-Taysan, kan Legazpi City. Kumpadreng Jimmy, what's happening na? Good morning. What is happening? Ege, sisay na linya ang ready tabi pading nal, da si Joshua. Pading Jim, sensya na talagang may problema siguro. Babalikan ta kita pag ready na ang linya dyan. Pinag-uro atraso ko lang ng date na segundo tanganing masiguro nang ganda nagakonektar pero talagang naputule. Diyan mo na kita kay Joshua. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning sabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. So dagdag tang barata siningawahon sa Department of Trade and Industry o DTI Bicol na matabangan ang mga lokal na mga paraoma at mga nagnenegosyo kung paano mapoproseso ang mga raw materials pasapiring sa mas pang produkto na kumbaga mas nakula ang magdibilensya. Initabi Sir Pio kan makaulit si DTI Bicol Regional Director Dindo Labol. Kung sa insigun sa iya medyo kulang pa ang encouragement na nakukuakan mga sarabit na negosyante asin mga paraoma. Kung kaya kumbaga dahil paninda naiiling ang bigger picture pag-abot sa industriya. Sigun kinabol, dakula ang nahiling nindang mga potensyal sa mga produktong lokal. Ang kaipuan,
matabangan ang mga paraoma kung paano ini makakultibar. Aminado si Nabol na tayo ini magiging madali. Alagad paluway-luway, nakakayanan man digdi sa digdi sa Rio Bicol. Nagunta Sirpio ang tingog ni Regional Director Dindo Nabol. Mga sabit sa mga farmers, So, kayo po sa itong subsistence. So, kumbaga, kayo po ang automatic, makikita cash or cash para masasila sa tuyang pagkabuhay. So, dahil sa pangangaipon na yan, kaya nabibili din sila na raw materials, negosita, automatic ipabakal. Pag napakalera, automatic mag-iwis ng cash. So, dahil din ang hilig, so kang potensyal itong raw material kapag nagkayo ang value addition ng bigapon, pagkakilihan yung mga produkto at those raw materials, mas na pula ang magiging income. So, gigibuhan yan slowly, dahil sa may magbibigla, then lalo na yung mga saragin sa mga farmers, then sa may magbigla na, pag-negosyo ka mo, kapag kumanya na ito, slip of the finger, pag yung mga negosyante yan. So, natabangan din sila, sabi sa pag-gawin slowly, para na to, ma-realize nila na there's so much opportunities digit sa mga raw materials available dito sa locality. Alright, sige, tingog ni Dindo Nabol. Siguro man ka na nasabi ng opisyal na ining mga produktong mapaproducer kan mga Bicolano farmers and mga local entrepreneurs sa pag-abot sa pag-market kan sitiyo, dapo lang sa indang suporta. Itong sa maabot bagang Nobyembre, sa produktong Pilibuda kakao, ito siya duman sa Amsterdam. Dadarahon duman sa Amsterdam. Good man. Sige. Alright, Sir Pio, mga dagdag pa na informasyon para sa DTI Bicol. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa DTI Bicol kasabay si Director Dindo Nabol. Naka-reconnect kumpadre, na-establish yung linya ni Chief Jim. O sige pa ding Jim, taod-taod na lang kung okay na yung linya tabi ha. Makakonektar ni Maray dahil magka-diferensya. Anytime, dial ka na. O ugmahon itong nanggana si Madam ano ba yung Pasqua? Good morning tabi sa imo. Sabi ni Madam Pasqua, yay! For the first time ko nangyari nanggana sa programo. Avid listener mo po ako at ng DCGB maghapon po ngalab-ngalab ang radyo digdi sa house. God bless nga, I love you. Sige, may isang gatos ka man na load sa Smart Talk and Text tabi. Taod-taod Madam Candy Pasqua. Yan, salamat. And yaon ang sa tuyang mga paradangog ha. Etong mga nag-text ipag-acknowledge natin ha. Alvin Uy, kang bagong bayan, pamilya Uy, nako. Basta may load, dakulo na nagte-text. Gari man lang mga sleeping texters. Sir Alvin, good morning tabi sa imo. Nabulabog ang mga texters pag may paload na mapapanalunan. Ayan, mabuhay kayong mga listeners tabi ha. Salamat. And ito, maray na aga, sabi ni Shandy Kanligaw. Nako, hindi mo na tsempuhan Shandy, so pang 10 texter ka. Si 3999, Lord Papa Pio. Mario Joseph naman may nakatsempo ika-10 texter. Si Mary Grace na San Juan, Mary Grace San Juan. Oy, dyan sa Karamuran, mga kababayan ko dyan, kumusta na po kamo dyan ha? Sa Karamuran, Catanduanes. Oy, good morning Papa P from San Francisco, Legazpi City. Sabi ni Nel Aike, Globe. Naku Nel, dahil mo na tiyempon ika-10 kan texter ko ta na. Si Yi na Laurino, Yi, dahil ka nakatiyempon ay kasupang 10 na nakalaog sa text ha. Dindo Gutierrez ng Ligaw. Good morning tabi Dindo. Next, next na pa-contest niya to. Better luck next time. Oy, taga Santo Cristo Daraga. Ining sarong text niya to. 5633. Good morning dyan. Mga basta anytime. Pero may kang mag-antabay. Any time of the week sa Tingog kan Banwaan. Dyan sa Bayandong kan Bakakay. Si Nestor de Guzman. Ecstasy. Nestor de Guzman, 5485. Good morning tabi sa Indo dyan sa Bayandong kan Bakakay. Tabi ha. Yan ha. Ito muna. 5964. Good morning. Oy, Mading Veni dyan sa Santo Domingo. Kumusta na kamo dyan?
Pati si kumpadreng German Banta sa Fidel Sortida. Good AM da, sabi ni 8015. Good AM ang tabi sa mo. Mading Benny ha. Pag makachimpo halimbawa magtaram ako, ikawalong texter halimbawa naman. So ikawalo yun magana. Ikasampulo yung magana. Sige lang, dangog lang po ka mo tabi permi. 8764 market site Daraga. Market site? Talaga naman. Baad damang makapangsampulo. Salamat and kumusta? Si 4999 dyan sa market site o kaya dyan sa saan na ba yun? Yeah, sa market site kan Daraga 8764, I should say 8764. Maray na aga tabi isa mo dyan ha. Iba talaga ang DCGB na kukuha ang karisma ng tao. Yan. Thank you so much tabi sa Indo dyan ha. Ito pa binakal ko po sa market then pigluto ko. Iyo po, next time ipapadala ko diyan sa DCGB. Have a good day. God bless. Yan. Piglutuan ko man ang Canadian bago. Sus Mariosep. Paibugon mo pa ako, Madam Elise. Kaining luto mo pati so video. Sus, yan. Nagkakala-kaga. So, hanit na. So, pamarasa na baga? Bago pating kasag panignal. Hanit talaga. Uyugon man Pigluto ni Madam Elise isusu. Nako. Nagilo-yiluan sabaw. Awin da sa imo Madam Elise, big para paibog mo ako. Lalo barang ako ginutom. Sige te. Ano nang nangyari kay Aura? Tabi. Si Aura, tapos unin na naman yung pelikulang Barbie, tinugutan kan MTRCB. Nahiling ko sa trailer, nagiling akong pelikula, kaso nakaaging aldaw, Sukandahar baga ni Gerard Butler. Pag Gerard Butler ay talagang pigihiling ko yan. Ngunyan, so trailer kang pelikulang Barbie, dahil kumando manahiling so pigpoprotesta baga ni Senator Tolentino. Sumapagayod kang Pilipinas, inanab na kan China, so West Philippine Sea, gari iyon, so pigpoprotesta naman. Tayo bidog takana ba kang 9 dash line? Yung pelikulang Barbie, yan, so yung bagang dal na Barbie, ginibuhan yung pelikula, parang wholesome entertainment na film, Pero dahil ko naman nahiling so kunyan, so 9 dash line na so mapakang Pilipinas, inanab na kan China, yan na West Philippine Sea. Yan. Tinugutan da kang Movie Television Review and Classification Board na maipalabas na ito. Yan, tabi. Ay, dako na nung mananggalanta. Aram nindo, saro yan sa mga propaganda. Sa inyan pigibuan ang Barbie, sa inyan pigwa manufacture. China ba? Yung Barbie doll. Barbie doll, yan. Kung sa China ang ginibo ba, kapropaganda material yan, pinaagi sa pelikula. Kaya baga grabe so ugup-ugup ni Senador Tolentino na dayan dapat makalusot sa Philippine movies. Shout out da sa Karamuran, nakikinig po. Lagi nagluluto ng agimas. Nasiram kan agimas. Sus Mario, perteho ng agimas mananggad. Mainit-init pa. Padarahi daw lamang nindo kami, agimas. Nali dyan sa Karamuran. Yan, nakakonektar na si Pading Jimmy, Chief Jim. Good morning, please go ahead. Yes, Pade, maray na aga sa mga parantabayan. Ako nga sa ground floor, kaining bagong building, munisipyo kan Libon. Dahil ang nagsisilibrar sa ngunyan ang Libon kan ika 450 anyos na founding anniversary na munisipyo kan Libon ngunyan. So historical anniversary exhibit poon kan mundag an Libon yaon digdian istorya tabi ba de important sa mga bagong henerasyon sa kung paano namundag na mukna ang Libon sisay nakadiscover kay ni. Yaon digdi si Mayor
das Maronilla sa iba pang detalye manungod sa pagsilibra rin. Duang selebrasyon ini tabi pa di and 50 years founding anniversary and Sulibon Paroy Festival. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGP Live Pikita. Si Pio po. Good morning, Pio. Yes, Mayor Das, good morning. Pampira na tabi na taon na nag-exister po ang Libon, over? Tangunyan po nga bulan, pinag-celebrar po na mo ang 450 baka pundar kan Banwang Libon. The second oldest town in Southeast Asia. So ang inot po ang Villa de Cebu, then second ito pong panduwa ang Villa de Libon. Na ngunyan po pinag-celebrar po. Ngunyan na mo na in fact nagbukas kami sa mga Mirar, the Journey of Libon. Na kung sayin po para mailing ang istorya kung paano namundag ang Banwang Libon at mga tao. So mga tao po na nagtarabang na mabilog ining katuyang nga Banwang Libon. Ay, opo. Bako palang tabi, basta-basta tabi, Mayor Das, na kalawigan na kan pag-eksister kang Libon. 450 years, tabi. 450 years pa. Opo. Now, bilang alkalde, tabi, anon sa Indo dyan na parang vision pa in the coming decades, years na maabot kan Libon, tabi? Go ahead po. Namundag ang Libon si 1573. Kaya ni po bilang alkalde kan Banwang Libon. At maswerte ta inabot ta ining taon na ini na 2023 sa kung ika-450. Nakulong po kami mga aktibidades. Saro na po ini pong Mirar na kung sari po ang satuyang mga estudyante, satuyang mga aki, maraman ninda ang istorya kan Banwang Libon. Na ang Banwang Libon po ay si Juan de Salcedo, kasama po ang primero pong naging alkalde kan Banwang Libon. Iyo po si Captain Pedro de Chavez ng 1573. So yun po, nakulong po kami sa celebration mo niyan tabi, Mio, kan mga taga-Libon, mga estudyante. O nga, by the way pala, Mio, digdi pa po pala sa Libon ang Ginibong pinakadakaula na galyon sa Barangay Pantaw at dinara po sa inuli sa Spain. In fact, yaon pa duman sa Spain ini, nakabuktak sa museum. Aba, so talagang mayaman sa history ang Libon, pati itong galyon pala na diyang Ginibo, pinakadakulang galyon. Yaon sa Espanya ngunyan? Sa Barangay Pantaw, yaon na po sa Espanya, sa Spain. Ay, yaon sus. po sinda sa museum. Iyo po, tabi, iyo po. Now, Mayor, bilang alkalde, ano sa Indumad bilang mga taga-Libon, boday ka alkalde, ano sa Indong parang pangaturugan, vision na dapat abuton pa kan Libon sa mga maabot na dekada, tabi? Siyempre po, maging mga mapunimyong kitang basarumong ang samuyang banwa. So, yun po ang satuyan na pangaturugan na makuha ta ang bilog na suporta kan mga tao, pagtrabangan, magasenso ang satuyang banwa. So ang satuyang mga paroma, perming magayon ng servisan ang harvest nila. Iyon man lang po ang pangaturugan ta na dito po sa Banwang Libon. Ay, opo. Kung igo ka patabing gustong idagdag, Mayor Das, lalo na dyan sa indong founding anniversary, pati sa Paroy Festival, mga taga-Libon, go ahead po. Lalo na po sa mga bisita, welcome po kamo digdi sa Banwang Libon. Nasa sarong bulan po si aktibidades. 50 activity po ang Libon na mga One day 12 po, naka-18 ng aktibidades po ang Banwang Libon. So nakulong po mga aktibidades na talaga na oral daw po igwa kami. So kung ang ibang banwa o Sumagayon Festival, sarong 2 semana lang, pero ang Banwang Libon po sarong bulan ang aktibidades po. Salamat. Po na magbisita po digdi sa Banwang Libon. Opo, mabuhay tabi ka mo, Mayor. Salamat po. Salamat po, Ape. Salamat. Okay, may pahabol ako sabi, Mayor. So, plano mo na makikoordinate ka mo sa National Historical Institute. May plano ka mong bisitahon ito personal kan mga opisyal and mga mga taga-digli sa munisipyo, itong galyo na yan sa museum sa Spain?
Iyo po, Jim. Plano ko next year na magduman sa Spain at silingon. Mahiling pa sam. So, pinakadakulang galyo na ginibukan mga panahon, mga pagtila, kadigdi po sa Libon, giniboding sa Barangay Pantaw. So, may plano po kami next year. Makikoordinate po kami sa National Historical Institute. So, Mayor, and kung ako na ang Libon, iyon sa old town, digdi sa Bicol siguro, Bicol region, and Southeast Asia, and an origin kan Christianity, Libon, naghalit tabi pa rin. Sige. Yan, very good. Yan, thank you so much, Tabi Mayor. So yan, tabi pa rin. Ang mga salingoy, istorya, yaon digdi sa mga gusto mahiling, maghiling, mag-research, yaon digdi ang mga istorya sa mga naging mayor, digdi sa Libon, eraon digdi ang istorya and mga litrato kan mga panahon na tindaan nagdadarang rindakan Libon Albay. Yan, tabi pa rin. Tugay-gay, digdi sa Libon Albay kan mga aktibidad. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa Libon. Harayo na lugar man dyan sa 3rd District. Yao dyan si kumpadreng Jimmy. Kasabay si Alcalde Das Maronilla. Yun ang apod tabi sa ko sa cellphone. Pwede ka nang umapod. Tatapos na yung report ni kumpadreng Jimmy. And mabalta ang programa. Pakalis kan mga pagirobro basin kan news break. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglalauman na mas lalo pang maitaas ang revenue sa food and beverage industry kan Pilipinas ngunya na taon base sa projection kang United States Department of Agriculture o USDA. Sa naging forecast ka nasabing ahensya, pwedeng umangat pa ninsagod sa $35 bilyon ang revenue kan Pilipinas ngunya na taon kumpara sa $33 bilyon ka nakalihis na taon. Sigun sa United States Department of Agriculture, ang makusog na demand sa pagkaon na sinalak ang saro sa mga nahihiling na rason kaya nasabing pag-angata. Dakula man ang pangangaipo sa mga hotel as in restaurant sa bilog na nasyon na makabakal ni na
bultuhan ng mga supplies, lalo na tapadagos ang pag-angat kan turismo as in iba pang aktibidad sa bilog na nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, hali sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang naitulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit ito. At isa pa, ito ang aking energy capsules araw-araw pong mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution Number 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldauning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and Bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manugod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco Bylaws, pagbago kan membership fee, ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de registrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo, kasabay ang anuman na valid ID with picture, siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Post-out, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs, o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atendir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini, agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Creamy Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Creamy Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Creamy Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Oy, si Madam Candy Tabe dyan sa Taysan, paki-acknowledge ko na resibi mo na so ginanaham nung 100 pesos na load. Cellphone load Tabe, paki-acknowledge si Madam Candy Pascua dyan sa Taysan, Tabe. Kung naresibi mo na so load ha, Madam Candy Pascua dyan sa Taysan, na ipaload ko na Tabe. Si Romy Bungalon, Sir Romy, bako po sa Gaisano ang pag-claim kang CAP sa Hotel Centro. Napakalinaw po yung ating announcement kasubago. Hotel Centro. Yan, Hotel Centro. Harani po yan kung yaong ka sa Legazpi, pumasiring ka sa udan kan Legazpi, public market kan Legazpi.
hanapon mo yung Hotel Sentro. Sa area sa naman na yan, haranihunon sa supermarket kan Legazpi, public market. Pag abot duman sa Hotel Sentro, ihapot ni Duhain tabi so college assurance plan, nagdi-distribute kan mga gabos-gabos. Yan. Magpasiring katabi ka mo dyan ha, Romy Bungalon. Hanggang alas 12 sa nasindaning udto tabi. Baka nag-antabay ka pa si Romy na Bungalon. Paki-acknowledge ko nakaantabay ka budakon na ipaabot sa tamang informasyon sa imo. Primero, sa Hotel Sentro tabi yan. Sagkud alas 12 sa na, so kap. Sa Hotel Sentro, pag-abot mo duman, maghapot ka, hain tabi so kap. So sa college assurance plan, yung kap, ituturo ka. Tabi ha. Yan. Bako po sa Gaisano. Kundi sa Hotel Sentro, harani sa may saudan kan Legazpi. Yan. And Madam Candy Pascua tabi, kindly acknowledge kung yao na sulod ko na ilaog na tabi dyan sa cellphone mo ha tabi. Yan, duman sa satuyang comment section sa DCGB News Online, may naghapot anong number da. So sa tuya na pinagagamit sa Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Sa Globe 0926-015-6020. That's 0926-015-6020. Tabi. Yan. Okay. Sige. Yao na da tabi. Niyo na po. Pigiling ko pa lang tabi. Oh, salamat tabi ha. Sige, Wan. Okay, na-receive na sulod. Sige, thank you so much sa indong nagpartisipar sa programa ha. May saro pa kitang report hali dyan sa luwas. Yaon lang tabi sa second floor anay sa East West Bank sa may Gaisano ang Hotel Sentro nagpa-process ng CAP. Iyo po, dyan sa Hotel Sentro tabi ano. Sige, si Ans. Oy Ans, good morning. What's happening na dyan? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Nagdagman niya tong bareta, nangangapoda na kunyan ang Legazpi City Task Force kaayusan sa mga opisalis di barangay sa syudad na mantiniron sustiniron na nakalinigan o kaayusan sa mga tinampo. Ngunyan ang pahayag sa DCGB News ni Mark Andy Marbella ang pamayokan task force matapos na libuto naman ninda ang mga barangay sa Albay District, partikular na dyan sa may barangay Moyon, pasisiring sa Marquez Street, barangay 13 sa Good 15, asin Dakulman Giraray ang naiiling na nagiging obstruction man giraray sa tinampo, partikular na ini na mga vehikulo. Sigun kay Marbella daw na uro-utro na sindang paggibunin operasyon kontra sa obstruction o road clearing kundi daw mag-sustenir ang mga barangay uro-utro man na mangyayari ang problemang ini asin makakagabat sa bulos kan trapiko lalo na dyan sa mga internal barangays kan Old Albay District. Kung sa iya dapat na patian mga residentes araman ang dapat na maging kontribusyon o papel para maayos ang sitwasyon sa mga tinampong iyan. Pero kaiyan, naggaigo naman sindanin operation ngunyan na pagkaaga malungod sa mga parasira na nagtitirinda sa gilid sa naman kan tinampo. Sigun sa iya dapat na masabutan kan mga paratiyan ng ininasinda ambulance vendors hindi pwedeng sa gilid sa nakan tinampo. Sa kung minsan apektado man ang mga parasira niya o nagtitinda rin sila dyan sa mga public market kan syudad asin man ini pa mismo ang nakaka-obstruct kan bulos kan trapiko. Iyo, no, baralik na naman dyan sa kunyan, sa luwas. Yes. Tapos in connection dyan, may kunyan man, may nag-text din sa tuya tabi-ans. Yan naman da sa barangay 2, iraon na naman sampang da mismo kan barangay hall, yung mga naka-park na auto. Actually, ma-relibot naman dyan sila sa ending niyan sa Pio. Dakol na naman ang barangay talagang nakaka-experience yung obstruction sa mag-inibong na porson kan tinampo.
Iyo, oho, yes, so sa barangay dos, unik kasuba go ini pinag-text sa tuya, early kan sa tuyang programa, so dati gayud na pinagreklamo diyan sa may barangay dos, yung mga parking sa may barangay Hulada, pati mismo. Roger. Mario Joseph naman, oo. Okay, so diyan sa public market, nagawang operation man sa grupo ni Sir Andy. Roger, Sir Pio, and dyan man, nagtuturo to kaninda so mga nagtitirinda outside the public market na imbes na makadiretso sa mga para o konsumidores sa Laucan na market, dyan na sa minsan sa luwas, minsan gubot ang trapiko dahil dyan. Iyo, oho, bako sa nasa, inda ko sudigdiman sa may tula-tula, kung igo bagad dyan ano. Patig, authority na ko niya na aga. Oho, iyo ta, iyo anso pa balik-balik dyan na mga paratin naman. Sinda na pigbabantayan. Oh, yun na nga ni Sir Andy na so pigbabantayan sa Sir Andy. Okay. O di iyo yan tabo mas maray na masustinir yan, masustinir na trabaho ninda yan diyan. Ano? Sige. So yan Sir Pio, ang impormasyon na Ilvisal by District sa paglibot man ka na Task Force Kayosan. Kay Bansi Boy, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ans. Kasabay si Boy dyan sa mobile, sa pagrekorida. Diyan da sa may Pansitan, Centro Legazpi, maski no parking, mag-iribong ang nakapark. Ano? Oh, thank you so much. Digdi sa nagpapaabot nin mga informasyon. Sir Andy na Marbella Tabi, ano pakikuan na lang sa pakirekoridahan. Diyan da sa may Pansitan, Centro kan Legazpi. Hotel Centro, Legazpi City. O diyan bagan sa may area yan, sa may public market. Hapot-hapot ka mo diyan. Kung sa'yo ng Hotel Centro, ituturo ka mo. Tayaon dyan so College Assurance Plan nagdi-distribute kan itong so mga nag-mature na so policy sa mga policy holders. Yan, tabi. And good morning pala dyan sa 3rd District. Konsuelo man ining si Congressman Didi Cansaro. May pig-distribute Macdidi iyogon moan mga manok na lulutoon Macdidi. Ay Congressman Didi, mabuhay katabi. Macdidi pinagtarawan nin makakaon na manok lulutoon yung ngayon ng Macdidi pamapiyo. Tapos igwa pa dyanin nagkajowa sa mga evacuation center sa Ginubatan. Dinuman mismo ni Congressman Didi. Sinagot pa sa nangay ko congressman. Ito naman talagang inimbestigaran niya sa dua. Naging magjowa dyan sa evacuation center sa Ginubatan. Kasabay pa si Mayor Chino na Garcia. Dumano. At least mga lehitimo ito Mabuhay katabi Congressman Didi na Cabredo dyan sa 3rd Distrito kan Albay. Yan ang congressman na talagang titungkusan so pigtaram niya na dapat yaong kita sa barangay. Bako na ikan magparapasambang ngayon duman sa opisina, kundi kita ang mababa sa barangay. Tadyan sa barangay, yaon dyan ang repository kan gabos na ideya na dapat nagibuhon kan sarong congressman, lalo na sa gibunin mga leyes na masimbag kan pangangaipukan komunidad. Tama baga? Dyan sa barangay, magbiriltada ka mo dyan. Makihalubilo ka mo dyan sa mga barangay. Tadyan ka mo makakakuha kan wisdom kung ano ang dapat na ipaabot sa gobyerno through legislation. Na iyon dapat gibuhon kan mga lawmakers niya to, kongresista, tayuan from the ground level hali. Kung baga, demand driven. Kung ano sa pangangaipukan sa syudad, iyon dapat na itao. Kaya sige ang libot ka ni Congressman Didi na Cabredo dyan sa 3rd District kan Albay. Nagdistribute kaso nagkaaging mga aldaw. Macdidi. Gon mo Macdidi. Sumanok, nalulutuon, puwertehon, urugmahon sa mga kunyan, mga tingog. Ano ini? Evacuis. Yan. So hatchery dyan tabi sa 3rd District yung hatchery na pabunayan ki mga sira. O papakinabangan na yan, ngapit na panahon. Estabilisado na po yan dyan. Nag-operate na tabi. And it will be through the years, gabos na henerasyon na maabot pa. Papakinabangan po dyan ng sufisyenteng supply
nin mga panira. Sira ta may nagbubunay na dyan, nag-hats na dyan nin sira tabi sa 3rd District Kanalbay. Sa pangarang kang bilog na fuwersa. Salamat po kan sa inyo paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Tulos na masunod ay magharali. Subaybayan, tulos na masunod man. Si News Director Mardela. Meantime, ini po ang tingog kan Banwaan. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.